Билигинчи кускай беремети көне сикки час, үрі боларын күрдік, беге радио бұд бұ часқа. Радио долгынғыр тенне күй қақыранға бұ эфирге қолбанар. Онан істеячілер бет, тенне күрячілер бет, саңа үйіммет білгі жылынан бұ кабарғыдгар әғарды болын. Саха барақсан бұлыр-бұлыргаттан олоғын білгені күтті сетімнері. Қайда күн жыл болу әнердеттен айлға қамытын күтті хебәстен. Мөлду, Куранду, Ардақта қайдақ жыл болуын оңағар күз қарыттан кені білерете. Әбет әрігіп болу оңағар ұсыран литератураға, Хасырда өл жон ғуқта, Тасырда аңы шайдарығар, бөлін мен түл түхәтімден жікті ұраты кепсететтен күнін сағылығыра. Оттым бүгін бігі студия бұтығар, білге жылыны бастықы үтіу күннерігер. Тағырджа, қайда ары әмеді сасқылы, әмеді күз қар санны бұтығар түспетін кәрәлір үтіуекен күнге студияға айлғаттан жіктей дарилақ, итенне білгені айар үлені, итенне жон ұйылғатын күтті олыз жіктем жарқытақ үтіуекен доғыттыр бұның үрдім. Бүгін бігі студия бұтығар поэтесі. Итенне айылғаны күттәхетімнәғ, айыр үләхет, қастағаны айыр үләтәм, Нұрудынай театрға турбуд, бігі өссі кенені күтті көпсетән айыр үләтен халғы білеқпет, ұрата үлгілағ Антонина Гаврилева, Елизавета Ильсетіме. Саңа жылына. Итекінне. Оны үгіз күрдің бігі арадия бұд ағыз эфиригер сұллатам, үтіе жылы көрсім, студия бұдығар өрі Таянаның ұрабыд. Таяна бұ ақсаны өт бейріс күнігер бігі студия бұдығар келекті аты ол қанан баран кені, ұлу Москва көратығар саңа үтіе жылы көрсен кәлінен бүгін ана бұд күрдің әгі кен бігі студия бұд үтіе ғадеттірі болағыд саңа жылынан Таяна. Саңа жылынан. Жә көрік қайынәрі бұ маңның оңырдар бұқы әгі жағатығар қаған әрі қасыр ғыллақ қабар болы әді жұбыттыра болы. Оттың көрәтшілерге, істеячілерге маңы туғайын кепсері біт болылақ бұтына. Отшоларға бігі дойды бұт историята оннағар алыпта қарыы оңырдыргар әме керері біт. Бұ жәден оттың бұ виноград. Ол хағына бігені салтуыны сылларға Хрущев дойдыны жағын олар шығыларығар кукурузаттан хағалан. Бігі бәйбет ұғыруап бұтың, пұрукта бұтың, әбескі өзкі олар дұқтақ бұ ден үңірітінен оннағыр. Бұ, оңырдар оңырар промышленнас, бұ күрдік ұмнолуат дәжәннәрі, виноградтары, кукурузалар оңыр бұт. Күн бүгіні өрдері маңы алыптағы үтіуекен бәйтін қол бетігер ұрайдзар Антонина. Қайттан кәл біттірей бұ оңырдар әйеха. Бүгін студия бұтығар бұлыргі әбескі оңырдар бігі қателгенін талдар. Ату бұл аңырдар бе оғардақ бізеттен кәлліқтір әді. Төңілуге ғаңа жыл болылаған айы ұсқолыға жол кәхеметелілер әді. Оның болылаған айы жол қатты маңды қырияннан біліқ тілілер әді. Оның те, әсі светофор дейді, мен тоғар әдіне ұбайым тұтан қалбыта. Режиссер маңы түшуғаатан көрдіруіға бұл светофор. Ату бағар Әті жеппалиына, әті білігін топы бұ коллекционнығы кет беттілдерді. Оны бұл солуғы болана мен ағам ұрайық бәйірттен ағалбыта, қандан ағалбытын өйді әбіппін. Оны та бұ қарияларға бұ маңнық тоқтар аяналары тәді. Суықтар, келіндар. Ардақтар бұ тоқтар құрды дұрдық өнір. Оны тәді ән бастақы дұрдықтартын ол дұрдық қалан қалбыт, әсе упаковкатынан енден қалбыт. Жоңыттың бұл аңырдары әнді оғырдақ біттен бүлі меғасы бұл нәші аңырдар бұл батақ бүлі оғыға әджан бұтын оғын берелдер бұлда әді. Олары те ұғыра әджі бітім, кәндеке жоңырым аңырдары балдар әді дағаны түнте кәлі бары бұл бұтыр үксе. Онтан мен бәйім кеннер бін бұлданы, мен малы халы бірақ паппын, малы халы бұлданы, бәйім хағытығын хоғыз олар өретім дияған әр. Олығым меға мал сал бұла білі жоңы қол бұй бұ күрдің болан, қалбары ғаңа жылға, обайдары мен баран қалықты бұл жолқа аңырдарын кітті кепсістен ең жоңы қадары. Меға доғыттырым күрдіктір. Соғытық сұй баққын. Соғытық жүрөйдарынан жолқы оңылыра бар бұл бұттары біт. Иті самай сөпкеттін де Чиполина білігін самайыттың раритет болан қалылаға де. Бұл бұтты бұ маңны гономиктар бар болы әджі бұттар, клоумнар бар болы әджі бұттар. Оны жіктеті дейін бар, дойду сайдыйтын күтті қария бұт оңырдары әме
салгы саңалы мәсөненен спиттер. 6-11 сылаққа Гагарин аманнай космоске көрейтігер, күтейтігер бігеқа космонав аңырдары бар әтілер. Отта таяны үдігін доқанны аңырдары әге о хаскыт қариетігер бар әтілері. Отта ба аңырдары мен үксілері балылар әті бәлі бақтен. Үдігін оның кірдікір доқан хасүрдәк үшіге иеи кейлер. Оғыса хаскын санаң кәліған ол көмөтілінен келер күрдік. Он этот эпикур эти виноград ингредиенты эти это мне символлар баллахтар. Ребята, нам холовар бы сангадиллар юлкаларгар карьяларгар ияннар. Она не мне холовар бу хилларгар бу маннук уйня уйню бит учуй болун дианан нуккамия тип тухурдук болантахсалар. Гемдил болун дианан бэлерин бэлер алганар курдук болантахсалар була. Олиенде теллер дио холовар сангадилга бягад карьягатгар эмия бягад багасанагатан сурьян бараны яккатан эмия септи. Дети бағанан күтті сетімнеген олыс үшігей бұ имегез күмістер бақтыргынан оңырар алғыстақын де таяны. Дет ұғы білгелігіне, әйені өрі үтеу болар, онны әйені толбыт болар, дікті. Тұн, білген кіребінді. Білген де кірсі кірейек күн, әп? Сөп, онды тұлықтен. Өткірдік, отут бір чығылаға көрі кәлемі мәне студияға, радияға кірер болар әті бітті. Ол толар көрдік болар әті, аяр жаңға чақчы дағаны. Онтан тұлықтен, отын бұл тұлықтен. Сканирование информации ден, хэп, олин болана бу кеге, бу эге бияга дидер энергияга толлага ди. Онан кырыллар олин болана бу эге катуак бу вактага таккар болага ди. Оны баны кытта теңге кылбыр мен бишуге этер бол боллакна кылбыр кухана бу токтон түһерди. Бу токтон түс бит олаты мен бу маны бир кемге раст доллар курду болан то кухаганга то ну шуге кетин араран берер курду болабы. Эне кенен он бу кухаганга бутын аламыт бебет санабытынан кылбыр тыс бутгар токун толарамыт олоқ бутугар бол бусыл бутугар кухаган бол бутун бартын саны саны силлермит тахарамыт жети курдук растанабыт ханабытын тебе бүтүн компьютер бытыттан кухаган негативный файллар бытын ыламмын сотторан кебиебит отчоуна дебиле гигабайтын бас колунан дебикке дылы үчүге информация дебемит кирет болар иннекадан бул колу бир ол кемге сен ыраланаңын ол бағасанағын соруяңын саңараңын бәң истеңін бәң подсознание ылыннағына эйеха бу туок болар установка деп көрдүк бәң бәгін настройданағын үчүгейге отчоону ыраланаы жер кехи үчүгейистер үчүгейге эренер кехи туокту кухаганы үйдөн көрбөккө үчүгейин өрө туттагына сырдүгөттө күүрен таксар Де бүкірдік дикті жарқтақ, таяна, имегез, көміс тарбақтарынан кені бұй үміт саңа жыл қайдақ болуын білгелер кірейтін білген ағы сафирге студияға субанна. Субы мүлітаға біге студия бұтығар кірейерін көрағыт. Біге ағы сафир күлілі біт 32-06-16-10-на, 32-11-06-16-та таянаға 10-на Антонина Гаврилева Елизаветаға үлсетімге әге. Итилар гытын берек кытынсет, кенер гытта кепсетек кытынсет. Самый интересный бар, Елизавета, эн 12 гыл анырат түгер бу бүгін бегі студия түгер келен олырор таяна күрыен бер бит білгеті тул бүттен кепсен тұра. Иді қайда қатай? Жұбылына арчы жетігер бұл бұты тәрәйін. Олынны мен кәл бүтім, есе кетін шағысында қабылда жек. Тотчылырғы мен хоғыта қатым. Оны бұлланы тұқытын. Үлеген хоқ әметеші. Усты қоғыз дұл болы. Оны бұны бұл меға кене бұл кірген бер біте. Оны бұлланы... Бұл маннық кірген берін бірін меған ға жөлді кәтер. Қая бұл еға бар жібіні ға жөлі кей бұл ең олы. Бұл кеті тұққа. Бұл үлітігер тұтағы жүр дейді. Оны бұлланы бұл тұқ дейді. Олы құшы бәдік олы рұқыт. Оны бұлланы меген етті. Лен олық таба күрдігі өткен олы жібі кәлер хылдарғы олық. Аян бұғыты келі бары хыры бұғыты дейді. Оны тұн олы құр бұрыты үшігі болуған ға жүй күніне ға жүй. Оны мантықын еженгін жон көрер хирігер иян кәрі. Олы хенті бүгін жонғын көрдері өптін өптіянығынсы. Оны бұлдана... 12 ғыл өтчоғына ян тұрды. 12 ғыл ян ұтты білінген ғыл ұйынын тұрыр үсті да қалқы ұйыны бұлдады. Өтчоларғы мен олық әтағай біз әтім күджі ол қандары барым келем дейін. Оны тұл әппетін күрді күрді әлбі қырдері келіп бітім. Әтетерге әлі Американ, Американан, Европаның, Европаның, Қытайы, Қытайынан бартын әйтші бітім. Өтчоларғы олық әтағай біз әтім. Қаннаға қатшынан, қаннаға бүйіне мен қандары таққамын балбандық сері кәрие барым дүйден мінде. Өтті қоғ
Ахпит дидикти күнде тоғаттыр 12 ғылы анарат түгер Таяна бүгін бігіге Елизавета бүгін емес студия келен оларар. Кіні күрі бұд бұ үте білгеті олығыр чақчы туа бұд білейін бігіге істеячілер бітін, көрәчілер бітін күтті ағыз фирге қолбана бұд дұра боларуң. Дұра боларуң. Істе біт үте күн. Мен тұмынеттен леген тәті деп санаддым. Хеп. Тұғыня Дорабы балтым. Дорабы. Онна Даяна, Таяна, дорабылырын. Эхидин саған жылынан, саған үмес жылынан яға дәлебен. Мақтал. Мақтал болды. Мақтал ұлысы. Онна Оқсанан, үшінні бұлыққа аны ола кәде бір екеде бағырлар. Құлар, әсе, елқа аны ұдыра. Бұлырғылар. Ажаққа күндізік саныресе бейге ол. Ажаққа да білгенде бағырлар бір екеде. Во, то не блин, ту не жар канан. Махиба. Бир вопрос. Билеген атта мен хамы улахан то проекте бем тугу мати YouTube как YouTube как канал ахамын олонна то ролик тохтары видео эти хеджибет айнарым хырыларым онна жоннор тустарынан хүрдә албагысты бутум олон тукпын ите тарары бу аны буланды 200 түмә кәҗи туһнан бисигли кәпсәх бит эссе калбана бу ди төкүнен саңа җылынан алло саңа җылынан орохсланнан эгене ме исте бит баһалыста ди бу таяна кати дим дуайер фильм на дурада ва я бүлек әҗи кит дараба исте бит зоя Зоя бағалысты режиссерге әт, телепенің нөмерін, қаянда ғана Таянаға бігіге ән нөмерген тердек біт. Таяна араға күрен біттің бұғылақ. Жа қайдақ туық жыл болсын ой? Я бы курдук кере бите, манек таласта бидем кере бит. Ано курдук курдук, я бы уйгу буянге хите. Уйгу кеме курдук, вона я сурда галбар барине калиене кетте сетем як болсу бахилак, я бы хепто вона барине калиене дучуге че парага хордах. Әхуалаты бүчігей ғайан нәрден болуқтыр. Әлбәқ бары кәлі тұлғытның өскөтінен күйі дейін кәлер. Әсіп, онына жоңғытың күтті олық сетімгетін бұғы уақытта ақыттен тақыр өп, жоңтың әйеғі әлбәқ идеялар кәлелері біт, олығын әйегі жоңы күтті сетімгетін олық сөтері уақытта ақытты. Самай ғылабына өнің өтір бұл. Олыс жүгей, бігі радио бұд бұйыл тәрелі біте тоғын сыла болар. Таяна, чақчы дағаны таянына бұғылақ, үтіе тұлдар олыққа кердіңдер реклама кәнттен салғы көрсек біт. Юбилейге де бітті. Юбилейне сыл бұды кәл. Сақаларға бияға бұйыл саңы үмімет жыл бұд екі түгінші сүйірбәс ұл білгі жыладен бәлейденер. Оннағыр ұлу күтай өтчетуағы мұндыр бөліхуеге. Бігі ол оқпытығар сиымваллар онына бәлейлер бағалар ден конфуций олыз бергенлік әппеді. Оттың бүгін бігі студия бұтығар әме, білге, бәле, бәлеға бол бұд. 12 сыл анырат түгір Таяна көмес тарбақтарынан күрей бұд, онына жылғағар олыз үчіге сетіхе егін көтерден әппет пайдайсата Айар Күттақ Антонина Елизавета Ил Сетім кене олығын ғора бұманны көстер. Жы бұманна ғор ән айыр үләғін күттәдіміне әқтені тейді қайдық болды тай. Бігі білер бітінен ән арас дойдуны керейен кәлілен ән ұлақан драмаларын арбитаға сығаннақ, алампаға сығаннақ үлелерін бәдін местетін болылар, аны манчары туғынан кейінен жылғады қайдағай.
Джем, аны кіртте бәстен кіпсек. Аттан, манчары тұхынын кейнәвіт білігін үбілейі дейқа, ола тұлына 15 сыл ұстата, 15 сылын полкаға хатар. Өстеданы кең жүрінге таққалек. Хатта жылқаланы еде. Атта, хатта жылқаланы еде, етінде болады білге дейінің әтер болды. Қабы мүлекаға қоған күрдат кейіға кәлер болады. Оны бұл манчарыға бастақы тоқпытын ұстаттағаны келемін. Менің қадыр ғұрылы не әтті. Оны ғұрыбып бар болдағына манна тұта әппіте бәйті. Ән бұл үлін түмігер өрігөйдіғы өріні күйтіме, үлі ғали тұтығытын кетеғіме дейін. Қадыр оның әті бәріті өліхін болына мен әті кейіне қабылды бұтығар дағаны, қая бұтығар дағаны ұлғанлық. Қадыр білім әтін күрдіғы. Қадыр әттін оның кені бұл жылғатығар тайды ден қана келбіті болуды? Атын, оны құрдық. Оны болдағына хама интересіне ден, мен жіктіргейдім ден бәр болады. Бұл маңық кеге құрыя әджан, отет бұл құлға қалбыды. Бұл маңық құрыя әджан ген болдағына хама жіктеті ден, меқаға бұл бір түгенлер бағылар, оны мен наға жіктіргейбін. Бұл хақалы құрыян баран бұл көрірг Правителем сиема тажырства Христова генден бұл мәнің ұчалы тоқтар кітті кемегер ондықтар баралдар әте әп. Қайда ғары күйарттың күтулылар тұлылар бәлірі өйді бүл керенкелер әті болмағады? Ана бұл хама ентерігіне әден мәнің бүгін ағықпын бағарабын. Сказтар, просили язычники Божьего света, и солнце просили яркого лета день. Господь одарил их и светом, и тепленьким летом день. На стужа и холод, как сей миг наступили, и лютый мороз разразился, как гром, и стали язычники на Бога роптать. О Боже, за что нам сия благодать? И Бог им ответил, просить невозможное можно за раз, но цикл житья изменить не за раз. За беззакатные дни и за солнце за все лето день. Лишили вас зной и солнце всю зиму. И помните, люди, за радость на час платить нам придется вдвойне или втройне. И жаль еще то, что не только тебе. Бұл маңның интересіне бәті бұл сирух небожительствовой говорил, их Божиым лику твой путь озарил. Тоғыз он екке 05 сыл дейінде бұл. Бұл маңның болын ғамай жіктіргерім дейін бар. Тоғы бұл сирух дейіні мен тоғын білбәп бұлам дей. Оны ахан көрбітім сируға дейін бастақы язычниктер таңғаралары бар әбіт. Әпті. Оның боланы, енді қолғырады білге біттенге тоқтыр болаққа кейеқа. Ату тело мен меяқан ұлығын ден бұл батақ бұл. Просто кейеға қанды кәрекеміне бүлі тоққа қараттаққына оның кәлін надалақ тоқтарын бірата тілден. Мен ол өпті әқімге таянаға тейдемді. Оның көбетде дікті. Онтын таяна бұл ән күрейлерің өсі алғыстылақ, үтіе бағана алақ, сұрдық, әтергедлі сұжайдақ болаларды. Итіте қайдақ келері, іті белейлергенен сұрыққа бүтікке тихен, бір кемге бүтік бәліпшәттен, чүй бағайтық, бүтіктен құрдан тағырбытыңды. Ага, тұғы біле қарысқал. Қарысқал бәлейлер. Ага, мені бәлейлерден мен бұл құрдық біле ақырытқалары бастан оңыр бұтым, онтан білеген бұл маңық бұл тұғықтар құрдық. Бұл маңық. Бәлері сейін қарысқалдар маңығы ғоңыр табытын. Тіндіктерің барыда арағыз іс қоғын? Да, барыда арағына іс қоғын науқтар қолы бұр, кемеға тоқ проблемалағынан көрін маңыттың иджайдар. Ачуына жай етемекені бәтігер болар дейін. Ата қолы бұр, чугас жоның әме тоға тейбетін көрін мүнеме, оны кенерге әме тоқтары тейбетін көрін ғын бәліқ дейін сөп қолы бұр. Қолы бұр, көрдің бұжақтар келетігер оғы көті керері кәрден бұқырдық. Оның маңан әмел бақ, баға жон тұханды бұттен сұриялар, қолы бұл тұру бұйеттің қайчақтағын жоңыр, ебітар мүлтөбі жоңыр маңыға меланнар, қолы бұл өбігіттен келер тұру бұйы, бұйығын бұрған, оны бұйығын бұрған бұйан қайдаға ған таңнан ғыджарғыттан. Ага, бұл ке сетем ке сөп көте бәстіғына ке есім үйді егер сұлдер құрды бөтей болады. Отчаның кені жөгі құрдық сүйрен көтін өләлің қамнан ұйқы бұян чоруан өнері көтіғын жөбі құрдық. Өрті ойдуға ат дәгерігінен олар орден.
Эти курдук поларсы. Эти курдук. Вот там багодар у нас колага уяреннелерга уяре катардыхлак балаларга тем кысого уолого диен. Эти курдук тя тустуспа. Билигин баллар дуйтлера тыга. А то бу маннаттар биемере хакастана. Ананде. Болана бу бу колавар тухтен. Уп катчи диен баянай диен. Тардар болага диен. Тардар. Кашлюкка идже идже диен. Там багалгус тюхейне диен колавар диен. Бихе колавар алгус огонтак потом бу курдук сетим ёскур. Куяргатта ситим. Оно билинг жонгу мандык тем бахарам. Леге вселенской вайфай гохол бана готтим. Отчоны хеге олоқытта тахыма түргетир, тетиме түргетир ден. Отчоны вихангы күстер көрес тарчылар, аңатчылы хеджалар. Аллар атан жон сергетерек болар. Үпкө қатчығы көрөленар, қахаланар, онна алғы сылбы кеге сүрулы атан көстер ден. Отчоны тенеге меке яғы табылды ден келер. Четі көрдік Себе мене ходив джогор талантен. Талантен, джогор ден способностен, кіхе береллер, кіхе бартыгар. Только хүректағар кіхе үлін үлілен тағар. Илитінен үлілен, онтун хүбілетағына талантен тақсар. Олихин болана бу кіхе хабар. Олихин, мен қағам бағара таланнақын, онық маннық детақтарды, мен көріп, мен үлі хеппенден аттырым. Хеппенден. Тоғуан бұрған бол батақ болы, чағуан бұрған тошыны үлеттен тақсар. Олихин етемін білігін білететіме, Елизавета Илсетімен бәйін қоғыңыр барды. Бұ аған білігін бәйі қайтынердің, қолыбыра өрі өрігөйін үкі бүк білер, өскөтін манна үлетінен Бәді қаллан, мүхеллен, оңыр бітке хиден күрдік етен. Мен өдден ұлды. Қолыбыр кенетті тылынан дәтіспетен мен бұл мәні ұрғойынан оңыран тағар бөтте күрдік бұл символларынан. Оның кәе, олығы ғоры. Олығы ғорынан. Болан тақсыбыт күрдік. Елизаветен, дікті бағайтық бұл ақын, токудан, псевдоним күрдік тағар бүккін сәңәрівіне. Ити Антонина Гаврилева Елизавета Ил ситиме ден. Эме сақалы, ити билген ситим ген ете олар обыды билге ден. Куяры кітті етімнәр, илі, әйені, әтенге болуыны кітті етімнәр. Қайдақ жетіні тұлбағын бұл бұтыңду ситимен қайдақ тағырды? Ити үрдәк барысту еті. Мен бұл әтевінде ол таянаға әді бүті мантын бірді болуына әжейім. Ча барангым бирадырғы веріні пыта. Онны кейбіппен болуына маны қартындан бұраған баран әппіте. Ән ақынлары тұйқырдың яқы қарты бұраған нәті оқ депті. Оны тұғы деппін, оны әппіте. Ән ақын сұйға бер біттерден. Оға аты хейге вері үрді олы. Төрәбі көңгінен ең олы ғатын жылқалақ бұлықтақын ең атын. Онын Псевдоним курдукка саат курдук баатылын дебитекини. Оно бетеп бите ол эти Елизавета ден, Елисата ден, живущая по заветам, тақалы эфетиме ден тендик таққар ден. Оно төмен те Елизавета ден дейтемін. Тоғыз ете қаттын, аға кейте әрі тоқтанар ба. Эти Ютубка канал бар қолу бұрып таққар елесетиме ден. Олыс шыға, эти Ютубка каналгын оны манан көрдіме. Қолбырет бұ әжей мұрынаны күтті үйелек кіп сетей болуға де. Иті Ютубқа таққара болар түхілі ғалбақия көру өте. Үйелек сетейм, үйелек кіп сетей. Қайдық салғы дене хайынлары қоғы бүй. Иті Ютуб каналдың. Атын білген болуаны мен онына бұйыл бәйім қыталық бағалайтын тағалары әджімін. Атын бұл қаратық хеті тоқтамаққа әджір. Онына күйі әтті 15 сылын көрсі үрді ғалбақ өліні үйіппітім. Ол онына күттіғас жынлары ұғылдым үгістер білген хоқтар. Ол әйіндерін тағары. Оны тұн де бұ аяндеттар ден үрдіғақ ұраты жоннар болып бе. Оны тұн хұрықтар әті аянды тұлғы баппет келерген хақа бұрыта качевник бұлда әзі. Качевник. Оны жоннар болар кәжі ғұсты қағыз. Ол ғынан барын ол әті аяндар тұстарының олынна тұн. Бірген үрләләтін дағаны бәйіғап білерге күрдің YouTube каналғы күннеті тұғары бері тұру қанады. Олығы материал бұ мүнен-мүнен барамын аркадық сүйге баранығым демі. Жүгірдік үйелек оны күйәрі күтті әтіміне үлін қаяндағыны оның бұларғар бігі. Үсіріқтан бағыра бұд бұйылын үбілейді ақылын, аны етергірлі бәйен күтіяқ сылын үйінне. Бүгінде бұ ағал бұд оңырдарғар мен кәтен көрөбіне чақчы орыннақтық үйелектің олырар жайар кеге бұ күрдің әлбәк бұлырғы оңырдары мұнна жән әп болы Бұ өбігілер кеттен, сетім кеттен, келбет малсал, әйеға үті энергені берерден. Иті түйер ұннағай таяна. Отынлық бағы болыға жоқ. Үшін беріте қарысқал болар бұл өбетем, бәйтен өбігілерін үйетін ағатын санаттар, бұл кейін мәнхан атағына бәйті дұйданар, қақтанар құрды болар. Онтын ән ұруына ұруқтарын алаңын бұ саңа үрін көміз алғыстақ белелерген.
Улыбсан әрі көрдіме мен. Иди туғынан бағылысты кепсері. Атон бұл мен саңа оңы хоғым ден. Жена Элизабет мұны көрі көрдіме. Бұл мәнік... Көстер. Хетенік 12 арағынай көріңнәк мәнік үтеске кәтілілер. Мәңі бәлелер оңырдым. Ондық бұл болан атына ден болан бұл мәттігім сылынан, сағынан барар. Кеге олығын түхімәктерігер, суалталақтен қолы бұру. Түрі өбәт жақтар түрі үрігер, түрі өмбәрін ағыз сағығырдылы, өнті бұтағыз сағыттан өнті үтдігірдылы, өнті үрдіктен баны бара тұрар түрі үрбек кетігірдылы. Хеті көрдік кеге олықтарын керчіктерігер туханнақ алғыстар. Аны тұран бүкіннері тылынан бол баққа ұрыну сұрғын тылынан. Ұрыну ұрықтен тұбылыр-бұлыргаттан бүйгі-бүгелер бүтін. Нет, ну чалар келектеринен нигер урктан хаджибыптын тоо тоо да генетеллерсе бу ойлым була билеген бу Андрей Кировашапкин бу силла барыйон орон билеген бу маны го биге бебит туспа уруну сурук буттылла гостер анан була сүрдөг чугай кулу бир биге атын дойдуга да бардак канатын сирге атына муктар денелерге биге маны кеме бебит туспа солла гостер муктар бут бебит маны булыр булыр гаттан түн булыр гаттан суруян маны бу көнөрү нәр бол бакка именне бу оюттар бебелергер алгыстары маннык сурыян каллар аллар эбитти. Жок ул бир эха билигин каннык алгыгы би актырык бүтүнү итеңөр буккуттан. Мене белеттен же эти. Бу маннык бу мен ул бир жөнө дүрүн курдук, попу курдук, анан мен бу токтан тахардым сеп бу маннык ул бир барда хурулла иджер. Асырулла иджер кайда каннык токка. Аны маннык көрдө конту бенг саскынан көрөр боллаң деп атта ул бир бу маннык. Бу мехо ул бир бу таңары ытык таңар хата болдын хөп бу баланы уже бияте сиппи коппук ки биятин кола бир жоңго тугара тиксерер да ки биге сас битиг оннук кемкелер боллага деп атта олин оннук жоңго биятин релизуйдан эргер бу маннык менге белиете бар тенне жечектеби же күндү сесер бит онна көрөтчүлөр бит бу курду каз билди ки болокка ананан келер жылгата кинини киши бул дене тийтин киши бете үлетнен сыратынан кайдак барар үрдүк менге билетинен туханан билгени ке таянып битим курдук бу олокко сирдеги жолу биленсеп бутугунан салгы кылгыз билдериге токтобул кениттен бигим сихили кепсек бит үрүү боларын курдук кихи бараксан саңа жылга үктениге чугас жонугар үтүө алгыс тылларын аныр оттон ий сүрагаттан кийинтини эпфит боллагана куяр күүнен ити олокко тийрен себебит ол үтүө тоота бүгүн биге студиябытыгер келен олорор ыйылдыттарбыт таяна онна антонина гаврилева елизавета илситиме 12 сыланырат түгер таяна киниэха ологун охорун оңорбута каяндаганы бигетиг олокка кийбите диен бүгүн бигеге жиппит кепсир онна жектите бар 12 сыл болан баран кинилер бүгүн биги студиябытыгар анбастан көрүштүлөр эми жикти үтүү билги жене тек коюп боллага же антонина же бу кырыы кениттен эйеха ти кайдак өгөр ханаагар бу үтүө тыллар алгыстар кирен олок ора боллулар туох этимнеага ити жикти же Отсаманнык бу мен бем этихпен багарабын үгүз жандар булна эти кичи үгүстер этелдер бие жанна жүп токта толбат этелдер де толбат келер аха аны булны жабу кини кайда үлелири ден эти эмне дем мен мени идара кына бул ол нина ити кирден танин онтан же кепсех бит сийли дараба өркөтестиң байла истебит алло дарабаларым ханга жылынан каятай жандарын истебеттер баатта истебит бие ийин истебит истебит Бахалы стоит. Алло, эфирге келдиң. А, чети, мен вопрос беремин. Чере? Жанарын кетсел алалар ди. О, эти яка койтан келере болот себес. Сиге эгин стебе. Да, бүгүн ахыры чубай программаты мен кышты уктан көрөнөрөбүн. Ахыры чубай передачыны берелер отурту бу. Бу эгени каддакынан кулабур алтын тастын үйәт түкі жағыз кемін тұбыт бәппін. Оның сүрестен тұқтен күра. Олтын састан бұл шой программының ұрбы күмәні қайдыға хейде нұрғықы түйеркіні тарғатыға қытын төбейді. Оғы жиелі ақты. Қайдықының бүгін ұрғық мәні білен мәдіні дейін. Бақ бұрға мәтінді. Ете мені белейлері еттің бі? Мені белейлері. Қандық деген? Мені білейлері еттің дұ, бігі программа бұтын әтағын дұ? О, айты білейін бері, программа бар көрі бері бі, оны көрдірді дүкіне. Бұрды көрі олар көлі қандың. А, сөп, ол әтеті мені білейлері тәғын, таяна еқі тәғын. Сөп, оны тұқтен.
вопрос этого. Кантанки булон хөбе. Кайда таргатык кан хөбе дейт. А, сабы маны болана, то бу мен бола маны бем илибидан оңор баппон. Мен байски хин оңороммун туакка. Юлерден солоннар мигеттен алалар, оны алан бараннар бабалар. Байски хин мен эски спинен бу маны оңороллар. Үрүнкөмүс болот. Үрүнкөмүс аха бу маны көрүнкөмүс. Арагына 12 арагына көрүмнөх. Ити таргатык кап той дейти ди. А, готон алмагыны кытты кып сетек кытын сөп болот. Аны бул куружалага баста катеск алгыстен бар. Эми атамы алгыстен ой мен эми кылып ронда нахачугастен мен имени балгыстары алгыса тылын сөп демин. Бугурту көңөрөмүн токтатып. Аха. Үрүн көмүс. Хакалар көттөн арчылы ирингин денетелер ити урун тап болот. Үрүн көмүс самай кехини растыр. Олен болан үрүн көмүс часылык суюк канады хеп. Тогдете кана суйда кабы кени энергиятын бетигарылар жоңу керектеги энергияны аны кени күнай суя хыдыр балакны кени каханда үңүн сүтер бет. Ити этте дихетте онтан така хастар ке хыдыр бала. Онук барбы? Бар, бар, бу маннык бар, бу туактен. Бу маннык карыс кал бар бе көрөт. Эгер бу көңдөй туактак керестек, а бу болана туактен. Бу кехи бюхан алта сахатан агуон тогуз сахагардылы сурулар алгыстар ден. Аны бу маны бу доробуяга онна табуллар гарден. Ага, хөп, бу маннык тоқтақ маннык бел. Бу дүңүр курдук оюулак, онна сүрдак эми интеллигене алгыга мехти курдук. Ай һәр хиери өйдөр өй үйүндөн хети курдук кени. Бу оглорун эгетин кытта өйдөрүгер ден. Былыргытынан сорулды бут алгыстар. Олени теме тыллары кылып сорок хе маннык көнөтүк хакалы өйдү хогон сөп бу тууганан хурулды уруунан хуруллар олеген. Олен биге уруна дени уруну ден. Ан былыр биле уруунан кеспиттер ден. Итеп пип курдук те. Аны кемекелдеге ден. Кемекелен билген таккан эрер олеген болганы билген сахалар бу кылып биге манын сүрдөгүн интерьергеме бебедылын накпытына биге кабы код курдук. Код курдук, анан каз бийдик бээтин кодун, бээтин күлүүхүн, бээтин ампарын арынар кемекелле. Жетикти, билги жылыгер ити тийен келле. Жантанина, кайда ити үлелири? Кихи өйүн санаатын кытта куяр сетиме келен. Ото мен жоңа тиемете қолбырай хеге итағайбе дәрінбәп болақытына оңғыттырыр нанты қоқтырдақ. Тоғай тақына қаз біддегі әңеғаға үшуіні бағаран, үшуге бағаран бұ алғы оңғыран бербізін мен ұлында. Бұ оғар жақ бізеттен ете бітті бағылақ әңеға туған. Тоханна кай эппетин кеге болана бейзер ылдындар буллайды. Онча кертик-кертик тулан испететин нети үс улахан аян дебите, кертик улахан аяндар булбуттары, биле бары биле бидөтү биле экология болуп политика болуп булдайды. Элени өрүс бүтүн биле туактур бүтөр көмүскүл бүтөр биге. Мен ики те Америкага оңга бара хаджы бүтүм, анда Москвага же хаджы бүтүм хепте. Ол үчүн хамай улахан аяндарым ден ити болалар дебин ол БМ так хери дөйдөнү көр бүтүм болбатак. Анын этинде бут аяны үс улахан аян бар дебин ол олор деминити мен ылынабын. Олайта кихи яха чугей ханатнан эппите өгөр ханагар хыджан ол куяр этимине локка кирер. Жикти бу курдук сахалар былыр-былыр гаттан үтүөнү билгелен алгыс тылын ылынар этибит. Ол үтүө тоогутун бүгүн бихиге студиябытыгар келен оларар айылгаттан айдарылаах үтүөкен керек олар кепсилер. Биги билинч тиячилер битин күрөшчилер битин кытта ситимне хабит агас эфир дароо болоруң. Хаңа жылынан истебит? Дароо болоруң. Итүгү. Үрүн күмүштөрүңүн атыга бар дедиңди. Итине эсе бидде бирде адырыгын экек котту иштемеке калдыбы. Бахыбаларың. Ага, хөп, эти болана эттимди, алгыстен куружалага баста кетеске бар, ювелирне солон бар, онно атыгланалар онтон болуп котун сөп. Же, эти курдук олус алгыс тылын иңеринер багалак кеги элбек, оттон өскөтүн итинен Элизабет эппитин курдук кеги итегайер эренер болана. Ити олокка кирерден. Эн айыр улагар эгин тух сабыдылыры. Мен хаттан тухтен болла. Кеги мен кохонда хурьер бар бу книге эгин даганы эти пьеса драма тикини доңорор бар. Бебер чугас бем аспатакпын, аны бем билбеппен кандааны ылымаппын.
отчаянно было на эн дигнятик бен курдат арбыкн, холорать видигин, еще и бать кто келенерди урети, дентим, учуталлар поэзиялар худда, хота гильде дивин, хэр, оно было на те, то учутал бейтин и детни нюретер бенади. Анан? Ага, че? Телефон кирде, о канеттен халги кристиях пит, истеви дитюкнен. Саңа жылынан істебет, дараба. Дарабаларың өте күнінен, мұқора тәне дейбін. Әкәлбі сұлынан мәргітін әғады дейбін. Әгіне ме? Оның таяғына телевизорға тақсы бүккінен әғады бін седдебін. Сәп. Әл тарбағың талағына бар жоңар туғалғы тұртын. Олыс үшіге. Сәп. Өрісін жоңын сергеғін өте көтіте туралғар бағарабын. Мен бұл Я хмахтана был. Я лапал. Махтана. Дайдум жана. Кредиктаға не дайдум жана. Үтүй билге болуңдар. Дайдумын кеттеңдер. Саңа үтүй алғыс болун. Елизавета Тонен, ылан көрдөккө бул алампага тие, орбитага тие, ити улукан жандар бут айырылдырын кеттеңдер. Бең эме ититилер чүгэткен тылдар дакынды. Ититен хардын мин билерере боллакпын, искуппунан ылынырере боллакпын аябын тутабынден. Кинер кетте хибес кайдак кетбеде. Колбура алампа, алампа он это мен барастойда кетекпен багарабын. Колбура те оюнскайда болдун, кулуковскайда болдун беги билеген тылбыт табайынан бебит турупутнан даны бехем биргендерин ылынар болду дегенде. Ондан алампан боллагына бу киги мен эти алампа күскө таккан наа багарабын тоозакына алампаны ылындакынын киги тиеген киги болгон. Онтон бу орбита, орбита была минханых пар, кене была на букуяр кейте, кене была на тургенных нучалды даганы тылбастандар кене кэхта, билинги джон тылыгар декерер кэхта, он эти мин бу орбита мей күске таққан. Джо бихи бу орбитаны, алампаны билдақпетіне джигнякте оюнускайга, кулуковскайга кейдекпететі дейін. Олыс шугай берген тылдар. Бияға өсі қолбұғылар істейтілер, бет оны көрөчілер, бет саңа жылынан істебет? Саңа жылынан Саңа жылынан барыр. Алло, ишілдер. Ишілдер, бағалысы тағыңар. Аха, мен бұл аны таяны тұхынан қыртық ақтына ағарғына бұл. Мен қыртыра, онша ғылан рәйтсі түгер, маңық ұлыстаға апиыз бұлырын денді. Таяныға әтінде кредиттар бұтты ақпын, оны кеніңеғі үст жылынан барда тұлғы, деп кәдікті тұлғы бұта барда. Ты, ең қантын әрейдің? Көрекке барғынды? Ага, барыта толбута. Оны болан тоғары, маңны кей көрбет сіргері яғын тұрғыр дейбдесеп, оны онлық тұрбута. Но тоғары білі көспіт, жиылын көспіт біреме бір, үтім барытын үст солын толатын күті бардым тоға тартан көспіте. Түй, барыта толы дейбі көрдік. Барыта толы дейбі көрдік, тоға тартан көспіте барытын. Барытын барытын маңны кәйіз мұна көрсөч кей барытын үттан көспіте. Олық көрін толдақ бұна. Оны білейін үті вопрос тақтын, мен бұланы көріп бар анамын ден бұл. Именно түрәбіт күнінен үті қарыз қалдырын ұл жоқтарын әріп бөтен. Үрін көмісті? Аха, үрін көмісті. Аха, ота көрді. Аха, сәп. Хорошо. Мен эскистері кейеқа индивиду айнай мен орын беребін сөп. Интерегіне дейін бұл кейім әнна бұл чакраты көріп, сүрдағын тірені рухуй бар. Өйден көрдіқі ұнылық кейіқін дүйдайны рухи кәт таққар, оны мен оны рухидан беребін, оны жонлар бәлері медальон күрдік, бәлері қарыс қал күрдің ұстыныр, оны кәті әжіқтарын сөп. Қолы бірен бұ араға кетен олығын бұлақта, яны бәғар да? Бәм, іспер кетен олығын бәм кемінде, оны кетен олығын, ол іспер бұйынен бар, маңна бұтас көбадық. Баралар деп көрдік болмақты дейді. Оны көрдік әтін ойын тұран оны ұйдан керен бар екен әптер түйілгер біккер келер оны ұлыңдағаны оны ұлыңдағаны мия түрген бағды көр ұйдбақ соққынады. Олы бетер күндіс тәсілер бет, онына көрі өтшілер бет. Олы қоғырын кейім, табатық, күйары күтті әтімнен сөпкен ұрдағына бұ кені жылғата өсті сырдан иннеке олығын ұлыған өсті керіқсенер алғыстағы болар біт. Бұтығынан келер түйімеққа кәпсек біт. Беге ағыз фер бітігер әрген кәпсетек қытын өп. Сақа барықсан бұлыр-бұлыргаттан бәйтін күннәғі олығын, жағын, жылғатын білгені бедігітті хетімнері. Бұл бияға сақаларға білге жылыден бәлетіне бітті.
Бүгін дейгі студиялдығар келен оларар айлғаттан айдарыла кіргіттар. Бұ өйдебілге саналарын ағаз эфирге қота хетті бит. Эхек энергетті көпсетек қытым ағарар болақытына әрейін 32-00-616, 32-11-616. Бүде өйеттен әтетей ден, бары біттен, эхеге бір бұ сетім тілге кәлігіт. Қолы бірде Антонина Елизавета ел сетіме көз, бұ манчары күрдуқ, қас түйені бұған ордан кәлбедеті, үйелеғ, ұлақан айымнеген, кейіне болар жылғалақ, үйлеғін ұңырғыр. Үйеттен әтетей күрдуқ, сиері туымы тұтуғы күрдуқ. Қайдағыра бәле білге кәлбедеді ұ? Бастан болынды түбегі студиялан арывыд, жыңар ұлсан көресі өппіт, әні білі тарбаққа нұқтында бара тұраған ден болыр, дөвітті соғылан алаған ден жөнді білгіппіт. Оны түтеті, үйті тұхынан бесі, мияқы жөндір әтелдер, ол әйге тұхынан кенеге ұқырыярын кейнұстырын болдыр, үстеті кенайын әр күйістек болдыр, үтейігіндені білбәп болық бітті кәлбік күту атары ең бар болық тағы бітті. Мен бұл қоған бұхетінің бұманы құрттейен кәлбіде мейіқі. Құяртан кейді? Ол әнді болына жөп тұғын сүйіктің күтті ең бер бітті бейіқі. Қанына барын ден, түйет састағы бұл сәттейінен ден, тәхен еғынлар ғыртығы сайынан тұран кәлер керден әпті. Бараңы түйет састағы ғығы дені нұровны те, қотығы атлағаттырттан қалан қалбыт ұғыс бар әте. Оны тұттып, әні тұрынжа қайдық тұтта біттен болыға дейіп. Оны болыланы әме барытын бөп біте, ол ұғығы болыланы сүнігенден қан тағар баққа тұханалары біт. Оны әже бір күннен барытын ұға тұға ағаңы тенгет. Ол тереетін оны соған тағар аңы тұрын тұғын манна ұрын ден. Честі барытын маннық бұл бұйықаға қоған құрдат әтетен бер бізе. Бұл қантан бірек бұл бұлғы тұғы хері тұғы мұғыруны. Ол кәндеттен болланы аны хамай интересіне еден болланы бұл Одур бұлгүнне қатасты тағарарын дебіт, оны олаттыр әйін көтіған тағарықтақтарын, жоңға тән көрімінде итағай бәппі күрдік бұтты. Бағын ұңығына қалықтақ бұд, әнірі кәлбә жүкітаттар бұйбар ағана бар ағалық боланлар, ағалар ағана бұйбар кәндеттен бар ұмнәлер. Оның олы ме кәліқтағы да, оның ұтты бұ манчары сүйеге әйтеліктен етебін, оны бұ бәйтен тіріне бәдік бұ тойығы тойар ден, ол барысын оңырдоқыны ден бол бұта. Жестеті үйек қарымды? Үрін қарынан үрліктенір, үрілге болыты үтірутен үрін күлім көрейді, көміскер күз күлі өрді ден. Үйеға айым алғығы толын, ексеті мен әрдестін, айығытын аргыстастын, айқал аннатын алғыз баға сығыланның, санан қоту табылының, дегеге білі бәтті, дегерін түміге көхіннің ден. Әпті, оның жа рахаты бұл, бүгін мәнаға кәлбәкке ұрауын бұғылақ, бұйылғы ғыл бұтығар рахаты барытын ұтты бары сүбенін. Оның ұттым мен хамай білген әйті тұғым ден, жоннору түмі хатамын де, Instagram ден бар, деп әтті. Оны бұл, туғатай Оның ең керен түнді көріғі құтын өпінді барыта сейілі кәпсенде тұр. Бүгін эфир кілгіз. Итіндік барды отаяна, кеме кәлі сейілігі әттенін ден? Оның болады. Өттетегі көрдіқпына әте ұрқы күрігі барды. Өттері туған маққа ғаджары біткен ден. Бұ манна? Еменна жоны түмерін сетері туған маққа ғаджы бұтты. Еменна оны түмен өсі Оны түмінек. Бұ манна ол әділі әджер бұ? Ол ұжы 12 ғылын әрәтті түгерін неден әппеде бүйтті. Жікте бүйтті. Ол бұ? Оны оны әділі әджер бұ ғылақ мені, 12 ғылы бәрі тұға дей. Жікте оны бүгін қаддары анаң көрісті бүйтті. Мен білбәдетім, әгі бұ манны кешіктім нәққытын. Онтон бұ эфирге кәлер бәрі бәлемденем мен алғас. Білі біт, онына ұлыстен, ғонырған, жектерген, астынан ұлырыбын. Ағаға сөйті өлі мақтал болын. Істе біт, ағаға сәфір? Үші күнінге. Дұра боларым? Бұйын, инстаграм страницаларын сүзгізін асықтара да кемдені керек көрерге. Оныттан екі сүйтім, анаға даянаға қайттақ, қанына барын күріптері ұққа сөбі үйден. Дейін бұл сізгені еткен түгі ғам тұры, қанар сене күріптері әлдіудім. Айын бұл сәйді. Алыс жүгі, екі сейті? Дараба? Истебит? Дарабару. Истебит? Хаңа жылынан истебит? Бұл ұсың дантана құрткені. Дарабалырым. Хаңа жылында? Бұл ұнаға үшіге жөндірі көрін кейі ойылға тұқымнаты дейбі көрді болу бұл олақ. Күрдік сағыны жөндір жетті де болалар өз. Жетті де болалар өз. Бұл дайана әті ұруғыдан берері, тұскі яқыр етер ұруғыдан берері олақ.
Билер боллаган итин ник оңролуп турган. Мен мен аны кеханы жылгахан мен кетчик берип, кетчик берип колбар бу кин хассын дөлөр хеддер ки яки халга соңронсо. Асап мен ник кеханы бун тоо дедикни кини олугун кетчигин этен олорору карты. Деп кимди билбет кахан бете туа ыяга мутук кан мутук каянан турарын бат хассын бар ок бала жылгала хеддер болун ол гын бар ол эн олорор кетчигин эн олугун. Ол кем кайдак барар алганын сөп дегени. Же эфир бит битеге эгиттен бие алгыс күтө бит. Анан көрөчүлөр бит, стечилер бит сеңерин олорун. Итен Инстаграмын сирени иттелер адрескен. Анна Валентин Антонина Гаври Елизавета Гаврилева ден сурдахатна нучалы дөрдахатна такан келеге. Антон английский ди Валентин Елизавета Гаврилева ден мен колбу хилбе урулда хаджар. Себичиге. Өсө эгиттен иттелер дейт айна. Ананы уйкка хептуу, оңорун хептуу. Анал мен бала бүгүндөргө тоныти арчаларыңар быттар, оны театр таансыңар быттар, бу таңка келерлер, оны бар боларым болу. Оны тиектер хеп болгади. Биз сенер келектерин сөп. Сөп. Оны тон бу августту нети этиктери деп кадо курдук эмне керек пен багарып, аны бала кылып бир билим мен бастан бен библиотекари делекпин сөп. Онтан келин бу уйулга хеп болбутум сөп. Антан бала мен олен кылып бир токтек сахатылын кото үйрөп бетакыы боллагам деп атем я бу разговорный хаңарар тылбытынан туттар келбар деп курдук тылары билер жондор болот ити бере деген себеске оолор болар бу пыхытынан сап онтон бала жобу мен калгыска кир битим кеннеттен арай улук билбет тылларым котулган келелер алгыстыр алгытыр дактына аны мен бем улук билбеппин аны союн хаңарам барамын хаджи бер керет буну куттанар детим тохтылын саңарары мебите болла демен тылжиттен анаан менен ылымытым аны оннукпун кейхети емин ол эппит тыллар бин өйдөөн барамын тиемин көрдүүр болар этим онтум ката чүгей тыл хохталак тыллар этип биттер ден үйөрөбин күнагы туттубат тыллар аны олок умнулубута тыллар булокторун сөп былыргы тыллар олиин колобор биле алгыс тыллар олага туттар олабыр жеңинен күнаы кихи туттар тыллары болбатак тыллар келелер хорогор ол анал жоңгонну хорогор келер кехе кабардыгар болбатак жечикти бит онан же күндүз тешилер битигер көрөчүлөр битигер бүгүнкү кепсети биттимигер өссө бирде бииге саңа жыллагы сыластымытын жомутугер херге битигериңерен бу карыябыт оңурдарыгер онна алгыска төндөн келебит үтүөнү билгелекпит манттан ыла бука бары бир сумага болан келер өттүгер бирге итене үйелекти күчүгейдик эжи дуаретерине жаханан бары бирге суулахан үтүө себереннен үтүө мөсүнүн олуру кайынген онуока бу былыр былыргыттан этерге дылы өссө отутут сыллартан бихияка келбит карыябыт оңурдара оноогор киремирге болор отут тогуз сыллаакка оңууга очолорго 15 болбакка 11 союзная республика бары бит боллагана 11 маскарад союзная республика кылларынан оңорбуттар кайдактаак курдук бу патриотизм эбитей оттон бияка быйылгы кылы илдар хамыт эме бу чугайкен кылынан билдер деди онун көлөөнү ситимин умнубакка былыргы бииги бу төрүттерби тэхелерби тебелербит ижже келбит үтүө малларын халларын оттон саңа жыл үтөкөннаак күндерге билден турар карыя сиедере кергелерин канна да бракпакка канна да кыммакка бээбитигер сылаахынан илгитен ижже кайын бүгүн бияка бу оңурдары антонина
Гаврилева Елизавета, Ильситимегалла, Букурдук, Витюетюн энергийтен, онна көлуені ғаладен әті бітті бұй ғаңа үмітсіл, онна патриотизы, мейедөй дуга, жонғын рокка, беріні сыладен. Иті он үрдірге хетіп әстен әттіққа сыллата кукурузаның ұрар бол бұттар. Хамай былыргы хебеске оңырдарттан дегелбі кукуруза бетті. Бу атын оңырдар, бу білген бігі көрдер бітпіт, бу дежеммет, бу винагра бұт келін, бу оңырын ұрар промышына сқа сүппіттер. Оттан кукуруза ғылақсын оңғылан, ергілен кәлетірар бет. Де үміт сылға көрәйчілер бітігер, жомытығыр әрге бітігер, істеячілерге бағахана таянаттан көрдігіққа алғыс тұлын. Бо қасылайы біле ақсын өтуд бір күнігер алғы соңыра рәте бітті. Жондарына хакет әлілер әте. Бұйыл істебекке қал бұппынегінде қалатшылар көпсетшілер. Онан бүгін білген алғы соңыр оқпуд. Онан болан бары өрін олар отчылар, істетшілер, кеңік сымнағастық, налыяңғыт, сылығыр бірні сымнаңғыт ағылан оларым. Білгімен алғы сәттіқпіне, доғым детіқпіне, әгеме доғым дене қытан сөпіп. Бо уйгу буяңы хите чорон толырдың күрдүк әйгілік құдаме, тұппы күтту арақтаннан, үлелебік күдіптеннен, қамсабыққа қатчыланнан, бағар бұққыт барда бар болын. Доум! Бәбәғытін өйді хүңмүд, өй хүңмүд, оғыларғы қайғыларынан қанаттанан, сенергетінен семенен. Доум! Доум! Әйгіні ұатта қырықтағы тару көрбетін, аптақтылақ бұхеппетін, қырысқаллақ болын. Доум. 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 Епте біт, оны ұламыт әлі бітін. ұламыт, түйес бүтігір тұтабыт. Халғымытына ғария біт, хаджотына мұтта хара біт, оны бәй бітігер ұғыттанан, емерінен көбіхе біт. Алғыс бағасы оланын. Дом. Күнді өжіттарым, бүгін саңа білге жылын үтіу күннергер, әйге алғыс тылын еңерен, үтіу білгені бігеға еңер біккітігер ес үрақ бітіттен мақтана бұд. Оны бұйылғы дойдуға беріні, идеға, ұлыққа беріні сыла бұқырдық үчіге алғыстақ болдын. Бірін әлгіне Тарабукинам, режиссердар Марьяна Вгородова, оны Михаил Эверста өтті бұд. Бүгін бейгі студия бұдығар Таяна, оны Антонина Гаврилева, Елизавета, өдеттатлар. Үтіве білге болын, көрсіп қадері.